Okay, we continue 16-14. Khuilo. Saklanlo. Service continue, 17-14. Service continue, 18-14. Service continue, 19-14. Service continue, 20, game point, 14. That's all, last. That's all. Si. Ngao-e, ngao-e, ngao-e. 20, 14. Aliu guru wa. Indoor stadium ga practice kalu ngao ma, outdoor kum theng, kum theng lo ga mu-e. Men's single open semi won by Thangkhang. Olympic ngam siak kam. Ira. So one more match and Mai, Liang. You, hello. One more, one more. Semi. Yeah, one more, last. Last. Sita ke. No, no. I'm done. I'm out. One gun. Yadre. At least you were semi-finalist. Take your time, take your time. Just come now. Microphone adjust kuribi. Kiman time lobo lobi. Check, check, check. Last five points kum tabane. Aiyo, recording tabane. Pura. Recording ra. Lacking timing, 60 seconds, 1 minute. Men's double semi-final, Chungaibo and Idam Bo versus Haining and Lakichan. Teacher wan miss khailo ni. Champion de interview lo ra we. Are, sidi sire, aidi. Wide, wide, builu khuan de ki wi-e. Builu wak. Hai. Charging mu ta. Light chang dre. Pom la hai wang tang dai. Ngu makge, bai. Jare, jare. Malai do. Linesman. Linesman. Hala, mai sangga wang. Puisalo. Badminton players. Linesman. Kam makge. Kam makge. Linesman, brother, Uthonlubo. Hao rama. Brother, Uthonlubo. Semi finalist, hao ma. Linesman. Okay. Okay, thank you, Brother Uzima. Toss won by Haning and Lakison. Cock goes to Surai and Dambo. Play. What a nervous step! 1-0. Khun thin mamasai, Surai gu, Angwitumbo versus Haning and Lakison. Linas. Maybe these are the best players among the Liangmais. Kamsi di kamsi kania ya kania se. Linas. Away. Linas. 2-1. Nia khat. 3-1. Sum khat. Yes. 2-3. Nia sum. 4-2. Dai nia. My name. 5-2. Ngaojiu mei. Ai Liangrong wa kamsi bum dung haise. We also like request kem kem na bam nung wang sangka leng sija prisi ko jiu bamme. Ai Liangrong wa kamsi tu kania e haise. Four players. Ngaojiu kamsi jiu kabam mai milang e. 7-2. Chinia, nia. 8-2. Chachat nia. Chok, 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 chok. 3-8. Sum tachat. Ngaojiu me kamwilo. Both the teams kamwi e. Oi, Linas, Linas. Nanggi team do. 4-8. Linas, Linas. Oi, oi. 5-8. 5-8. Ngaojiu me, ngaojiu me. 5. Ngaojiu me, kamwilo, khaine, kamwilo. Ai Liangrong, kamsi bum dung yang e. 10-5. New, new, new. 11-5. Chiujiu SP di patron thiujiu, lungdijiu wangjiu bamjiu patron thiu bamme. Pakang piusai sir Amon, anadi di wangjiu. Asijiu phuijiu bamme, mathiujiu phuijiu bamme. Wakasi wangjiu bamme, mathiujiu, play kamu jalo. Yeah. Enough. 13-5. Luisumkiu Ngiu. Ngaowijiu bamme. 14-5. Rimdaikiu Ngiu. Wow, shot. Very good one. 6-14. Kamui ye. 15-6. Rimkiu Churok. Kamuilo. Hening nai. Lakisan di kamsitu-e, aram Kupung area. Dinkhai bine. Sai. Pakhala dinkhai bine. Kamai area gara, kina di nai zan ta chu bambo-e. 7-15. Sirai nai, Udam di. Enough. Six shot, a very good shot. Pogba. Seven. Ngaowi, ngaowi, play ngaowi jone. Information khat di sira-e, haibo match loi dasai, aliu closing ceremony gu program khat di sine. Chiulusai. Pogba. Final haise mathen hao mira-e. Chiujiu final gu category hinase i pakiu khaine. Men's single open final, men's doubles open final, women's doubles open final, under 19 men's doubles final, under 19 men's single final, khatdi 40 plus veteran single final. Haichiujiu 17, don don thiujiu, haibo match, final match dung haise tadkiu ne chiuse, mathiu se sikhai. 10-17. Aliu 11-17. Pathaoga chana kam ni chiusai yo, thainai final ga na, mathene chiujiu round haibo chiudi, aliu gu match haise, danai chun, kamloi la, kiula ni jeng gasu thainai. Semi final haise, madai, mangiu chiujiu mathen bai mide. Chiujiu semi final loi dasai, closing ceremony lune, loi loi dasai, finalist play haise hao mine chiuse, mathiu bun ga sikhai. 18-13. Hai loi dasai sijiu, closing ceremony finalist leng mathen rabo-e, sijengniu, katam katam bammai di wangjiu, wang kilo, Nagaland lamsu di, achiujiu, Sir Kadilin chief guest sijiu, patron thiujiu, wangme pakang sai, Sir Amon, 15, nai di wangme, sijengniu mathiu di wang thiu khaijiu. Hakania di plan ni phuijiu bamme, program di phuijiu bamme, chiuniu final di sijiu kam tang ni chief guest, and guest of honor thiujiu kam rabo-e. Well played, well played, well played. 19 warning, 15. Sir Amon Kachungwibo, Sir Kadilin piniu. 20, GP. Sijiu, 15. Final match ga piniu, jukhai rabo-e piniu. Kangam di king di pi khaira di rang rang si piniu. 16-20. Chief guest sai aniu, Sir Kadilin. Guest of honor sai, Sir Tachong, chiujiu kananiu. Kamrabo-e. I'm very sorry that I didn't mention earlier. And the functional person will be Sir Amon, chiujiu kananiu. Rakamdi, lakhat lamni piramni saosi. So, this is for the betterment of the LBA, Liangmai Badminton Association. The first set, as you know, the first set goes to Mr. Siraibo and Widam. Who appointed me to be the functional president? First set won by Siraibo and Widambo. The first set won by my name. Widam and Siraibo. Lungjiu me chiding. Second match kara, ai, Lakisan nai, haining di kam wine, sini pina lungchun rangjiu me. Pina lungchun ne. Rangjiu me. One, two. Space thiurabo, guest of honor. One, oh, sir, kibini na sir, tasong niu. Pina lungdi jang ngao pagade. Kangam lungdi. Sangkari di pisma. And LBA ni lakha khai pisma side. Meaning di me, LBA no hope. They have a very big hope. After this match, my hoping that they will at least donate 1 lakh rupees for the LBA. Ngaojiu me, play ngaojiu me. Sum khat. Yeah, yeah, yeah. Tonight, Nagaland ni them ni tu. Out. Two, three. Oba. Three, all. Pokba, pokba. Four, three. Sir, President SP haise, five, three. Sipai gu officer khat le, Surin maza, Nagaland gudi coach thiujiu, Nagaland Football Association gudi coach thiujiu bambo-e. Surin maza pa badminton gadi palung thiujiu, wang khaini jiu wang khaini bambo-e. Surin ma sir Tasangwi di padi officer khat thiujiu wangjiu badminton gadi chapalung thiujiu wang bambo-e khangnia se. Officer kura-e. Five. Aini palung thiujiu wang bambo-e. Sir Mondi, LSA gu VP, the longest term wangjiu bambo-e. Surin maza, Nagaland gara pazan tadjiu bambo Sir Mondi. Hamnung khangsumnia Chief Guest, Guest of Honor and Functional President chiujiu wangjiu, paniu benji dikhaine sijiu bamme. Six, oh, leading wangjiu bamme. Charuk, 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 rai. Good shot. Chunding. Seven, six. Chania, charuk. Haining charuk. I'm also nobody. Eight, six. Single finalist. Men's single open final. Nine, six. Siren versus Kharkhar. Women's doubles open final. Players like Lois seven and nine. Christina versus Kongni Niumai and Veronica. Under 19 men's double final. Ochandi and Siwang versus Mairiliang and Chundabo. Under 19 men's single final. 10 Siwang versus Lungmata. 40 plus veteran single final, MK Kasimbo versus Paraibo. 9, 10. Khatdi tuhoi mathen kiujiu bambo men's doubles open final haise, opponent khara khangjiu bam mine, khangkhang and William versus Khoi Ngam Pabo team ni ase. Mathile, chiubo se, mathiu khuga, lungsan tu side. 10-11. 10-11. 12-10. 21, 21, 11. 13-10. 11, 10. Ngaojiu bamme. Madam nai siraibo di, achiujiu, param gara, maksai, state gara, district gara, kamsibo kania-e. 11-14. Lakisan niu Hiningdi, Lakisan di kumphung ra top player le, kumphung ra patu mai ngam labo, Hiningdi kamsijiu, kamsibo khamai param gara, achiujiu, mathen me, ngaojiu me. Nice one. Shot. A very good one. 13-15. 16-13. 16, 13. Nice one, nice one. I playing very well. Kamsi me. Oh yeah. Very good one. 14-16. 14, 16. Ngaojiu me. Kane tu ngaojiu me. Both the teams are playing very well. 17-14. Kangam ngam team niu final khangrabo-e. 15-17. 12, 17. Nice one. 16-17. 16, 17. Away. 17-all. 17, 17, 17. Okay, okay. Okay, okay. 18-17. Away. 17, 17. 19-17. Bravo, Pin. Kanambo Kapin. 20-17. Kanambo Kapin. Krishna Q. Stop! Stop! Very good one. Kamsi jiu-e. Ngaowi jiu-e. 18-20. Krishna Q, Kanambo Kapin. 19-20. Thank you. Kanambo Kapin. Wow, nice one. Very good plays. Kamsi-e. Kamsi-e, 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 kamsi-e. Ngaowi-e. 21-19. Kasaibo, Krishna Q. Kasai, Lucky Sun, won by Churaibo and Udam. Second set won by Haining and Lucky Sun. Final set. Kanambo Mathem. Haibo kanam, asijiu final mathem mai-e, asijiu LPA lamsu pisi mai-e. Hailo de sai asijiu CPS and guest of honour program de kami sini asijiu pisi khai. The final set. Khangkla. One. No. One. Haining. Two. No. One, two. Kam katabo mathen. Three, one. Sum, khat. Kamalam. Two, three. Nia, sum. Three, sum, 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 krai. Smash, smash. Four, three. Very good, very good. Kamalam. Away, Kamalam. Check. Yes! Five, four. Maniu madai. Wow, nice one. Kamsi sube. Yang na kasi make. Smash alo, smash alo. One player leng chiu min pa khai yo. Ai, min khai. Ngao ji mai. Oh. Anyang na da tang tang si, si ai si tang si, si matai make. This is the first time. So, very good one. Ngao ye. Seven, four. Chania madai. Four, smash alo. Ada senior. Sambo, good one. Five, four, seven. Maniu chania. Five, seven. Maniu chania. Ngao ye, ngao ye, ngao ye. Ai, wang, ada, sisu, sisu kamsi, sisu ai. Ning pai make, sisu ai. Thai ngao pai, thai play ngao pai, bro. Ai, yang na da tang kamsi wang sai. Di tum nang lo. International, national, dem, dem, ye. Si ai, ning ye. Nine, five. Sir, ta sini, nine, sir, di, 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 sida. Promote thiu leng-e, sidi dim ning jo me. 10, 5. Kariu, ni. 6, 10. Charuk, kariu. Nice. Wrong call. 11, 6. Change. Tao, kata ko. Wrong kata kene. Haime desai, chiujiu. Closing ceremony haise how many? Sir Kadilin me, Sir Tathong me, kene. Chief guest and guest of honor chiujiu. Play. Kene. Sir Tathong di. Ai, yang go chiujiu. Kachila ko hawe, official kene. Sir Kadilin di. Kachila ko hawe, chiri mai kadi me, shiron makjiu. Nagaland di coach sijiu bambo-e. 13, 6. Sumkiu charuk. Yes. Ngaojiu me. Ai Liangmai na, sima ma sida, am sima me ngaojiu-e. 15 6. Madai kiu charuk. Right. 7 14. Double up. Ania kiu dai kiu. 8 14. Chat kiu dai kiu. 9 14. 10 14. 15 10. Niu kiu kariu. 11 15. Niu kiu. Charuk kiu, chat kiu. 16 11. Ngaojiu, pen niu kamjiu me. Liangjiu me, ngaojiu me. Ai, Liang nang ram te suai suijiu. Pen niu kinge, ai si tan makge. Lakisan 11. Lakisan nai 21K khangmi sui. Fans mai. Ngaojiu me, ai Liang tu kam si su ai si tan makge. Play. Cho, cho, play we. Ngaojiu me, team lo. Shot. 12 16. Nia kiu, queen dai kiu, queen dai kiu. 17 12. Nia kiu, queen dai kiu. Ai, ni sai. 18 12. Ngaojiu me, ai Liang ngao de chu. Ngao mo we. Nice one. Nice one, nice one. Nice one. 13 18. 13 18. Lusum kiu, lusa kiu. 14 7. Nice one, nice one, nice one. Very good one. 19 Warning, 14. Raibo Kapin. Kapin dai kiu. 20 GP last point, 14. Kanambo Kapin. Number system, double number system. 15 20. Ni kiu Kanam Kapin. One, only this one. 15 20. 15, left side. Shot. Shot. Nice one. Shot. Side ball. 15. And here goes the winner, Siraibo and Widam. Widam na Siraibo. Final winner. Asija, haibo. Loimi sai suja, asija closing ceremony haise la hom ra we. Sijeng the closing ceremony will be Mairong Dingliu of Makhan, of Makhan. Wangkhe mane ne mathiu si closing ceremony bamkhai ye, final match di bamkhai ye. Hai closing ceremony pakak khat na ye, skani mai mathiu si bam kabam ga di bamkhailo. The second Liangmai Open Badminton Championship Oklong 2023. Aliu gu Chief Guest masai Munhu Kadi Lyngdoh SP, Vice President, Football Coach, Nagaland. Guest of Honor, Munhu R Tatsong Wibo, Principal, Right Path School. Aliu gu special guest masai Munhu Stephen Chawang, President, LSA and his colleagues. Aliu gu opening prayer lukhai birabo masai Reverend Pastor Lupui, Oklong Baptist Church. Welcome address and presentation, Munhu Lianglambo, NK, General Secretary, Liangmai Badminton Association. Speech, Chief Guest nai Guest of Honor khuaniu bamkhaine, sisai final match, followed by medal ceremony, closing prayer. Tuhoi sai aliu gu program hao raleng, aliu gu Pastor Lupui. Loi chiusai liu. Kanambo gu mathen sulan raleng jana liu gu program hao raleng khendiu ga ya, mai mathiu kaka makum. Lungsa sibo Rapiu Jehovah Tingwang, natu dijiu thonkiu-e, nang lungsa keng kakhai jeng gasu, aliu ga badminton gu pao gasu, tadkiubo matingga kasabo kemniu wadi disturb thiukhai majiu kimanaijiu, raming kakiu lu gasu thonkiu-e, tuhoira kanambo gu mathen mathen na raleng jana, aliu tadkiu sulan jiu bamme, Rapiu Tingwang nang kakhaijiu haiga, katheng gai karamai, changam kamkhai thiu karamai, chaliu thiu karamai, haiga solo thiu karamai, kathen thiu karamai, changam karamai, judge thiu karamai, kanambo gu mathen ga wanggai bammai padam lu bammai mathiu nariga di raothui khaijiu, aliu gu program si piwijiu pichap bam karailo. Lui kamathe na majang kara, aliu nai majang de tin di cham kara, aliu gu program si katheng kadiu na majang kara leng tuhoi, nabengga piwi kabamde. Haiga program gu moderator thiu karamai, tamtam mai tiam thiu karamai pakhiangna tin thiu khailo. Aliu ngao kamsui thiu chara, chakhuan charajiu, agi-manaijiu aliu thiu kam luilu rana majang kaleng. Ringbora wangbo Pana Pina Jengmai Jesu zan gasu, thank you, kum kheng-e. Amen. Tuhoisai welcome address and presentation. Haise aliu gu General Secretary Liangmai Badminton Association gu Secretary thiubambo Lianglambo paniu lukhaine. Thonoi bai kachangboga aliutu kadampao Tingwang tu date 11 gasu thainai kanambo tingmi katang aliutu maikhan nagudi ngen thin kachiubo, kaping kachiubo maksai aliugu tendon haise tadkiu daola jingbo gu problems di pipad khai mi makjiu wijiu aliu kamlu lak suma chiujiu aliu lungmanang bambo chiubo di thainai kanambo tingmi katang aliugu tingmi wijiu piwang tang haijiu gasu raijiu Tingwang tu thonne chiu paopad khai-e. Aliugu ceremony haise watheng makjiu tadkiu mirabo. Final match haise aliu mathai bamkhai sijeng gasu, wangkhaijiu bammai, aka phenmai, maksai apui piumai chalungsa jengkhenjiu khunKhailo. Chiujiu thainai gu program haise aliu karaibo nai di malum majengjiu aliugu program haise chiujiu tingmik nainiu kampadjiu wijiu tathuilu-e, thainai kanambo nai di aliu chiujiu saotu aliu kusai ralo chiubo maga aliugu president Stephen, aliu chidibo Stephen Chawang niu contact thiukhaijiu aliu chi kadinlo patu di contact thiukhaijiu namaitu wangjiu karu khailo chiujiu patu dinkhaibo padi chunwijiu suikhaijiu gasu patu di thank you chiujiu rai paopad khaibo-e. Pa haidi tuhoi football coach Nagaland ga vice president thiujiu paboi thainai chun aliugu chief guest aliu chithibo Kadinlimbo SP, games lam, sports lam aliu Liangmai tu ju machapjiu bambo maksai chalung kathiubo chiubo hai, aliu Liangmai rongga padi chamai khangkhanbo, Nagaland lamsu hawangjiu thainai aliugu badminton gu final closing ceremony ga wangjiu aliutu wangjiu karu khaine chiuboga padi pachunmai wijiu suikhaibo jeng gasu, thonkiu chiudi, papa karenbo. Paniaboga sai aliu kathiubo khatdi, Bright Path, oh, Right Path, sorry. Right Path gu principal, R Tatsungwibo. Padi Kalatumpu lamsu thainai gu program ga jaokhai leng chiujiu hakhang tangkhaijiu bamme. Patu thonkiu-e, aliu namaitu sports lam karu khai leng, sports lam palung thiujiu, naliutu, naliugu mathen haidi pikhai ne chiujiu hawang tangkhaibo jeng gasu patudi thonne chiujiu paopad khai-e. Chalad haise aliu din makeng bam lamane, tuhoi sai aliu chief guest khatdi guest of honour leng aliu committee sai lamsu palen program di pikhaine naitu. Nai, raijiu aliu chief guest, SP Karilinbo, sai na. Thank you, sir. Paniaboga sai aliu guest of honour, R Tatsungwibo. Thank you. Thank you. Tuhoi sai aliugu chief guest nai guest of honour khulamsu panai niu pathokcham chiurama players maitu si gu lura pawan pikhai-e, aliugu chief guest niu loilu sai guest of honour niu pawan lukhai program di sikhai. Chakhuang thiujiu bambo Liangmai Badminton Association President khatdi pu colleagues, LSA gu President khatdi pu colleagues maidung, Village Council Chairman, Church, aliugu church gu pastor, organization katam-tam gu leaders maidung, nthainai pawan kuibo, achiu pawan special day, final match ga, badminton gu final match ga wangjiu, guest kamkhailo chiujiu President niu invite kam kumjiu, request kam kumjiu, atu pawan kui pikhaijiu, thuonku madu khai-e. Liangmai ruang kasi ngaomai, mathen lamdu suan ma, field katam-tam lamdu, chamai kasi ngaomai keng bamme, lungkui mdu keng bamme, kalu nuang kamsai, kalu nui jang rabo. Chiudi, atu thainai nuang bungjiu, nthai suan nai, achiujiu wang, rest kamkhailo chiu dinghai tingga. Kalu tude achun kuibo, ringku-e, chiubo lukhai-e. Mathen racham chalad din keng lakge. Chalad khat nia dinkhai niu sai. Mathen haise tuhoi mai hina sijiu bamne. Mathen gasu chamai kengjiu. Kalu zan di ta earning di kam, lakh lakh crore crore di kamaijiu, or, mathen gasu kalu gu profession, kalu gu life ga chiujiu kakengjiu chamai kakam chamai example khat nia dinkhai ni-e. Tuhoi teamwork sa haijiu makge. Chiudi, bam karai di individual gu games and sports ramme. Se, Dingko Singh lu kangmai boxer. Wari Mary Kom lu kangmai. Or when it comes to Nagaland, we archer, Chakraborty lu kangmai. Alu mai ni si bamme. Individual ga scope keng chang keng-e. State zan or national zan, India country zan kam rabo, mada alugu tribe, alugu jati zan kam dira kam thai rabo, haise individual gasu scope keng-e. Siniu, tuhoi, Badminton ga mathen bamdung. Niu haise, this should be the first step rabo haise. This is my side. You have to try for the national level, state level. Kam de kam bamme, exam nung state level lam chen bamme. Chiudi national level, international level tarale, target kam hai sai, chiu din sang ne. So, like, keng din la ne, agi da agi haise, sine, tournament final wang tami mo haise, niu haise aliu Liang gu star am dung e. Aliu Liang gu star player am dung e. Haise mathen majiu thenlo. And suna nang state level tarale ni kamlo. Sunu se, niu senior player mung phai ngam am dung. First, second, first, usually second mi di sui e. Final wang tami haise, you have to celebrate. So I should congratulations pikhai, final mathen am dung do, and wish you best of luck. Agu sailam ne, wada pikhai rai, Nongbung jiu suddenly this morning they approached me. So, i wada pikhai rai, chiudi just envelope khali di point ne, chiu pikhai ni e. Badminton Association gu president, either president or secretary, please. Oh. Thank you. Wibo suan mathiu tu. Wadi dinsun ra hade, aliu gu, aliu chiu thiubambo niu dinra ra dinmi le, chiudi di tu chalad khat nia kanui khai kanibo hainiu. Aliu Liangmai jat di sa tade. Mai jat niu kam ngam bambo sai aliu jat di tu kam ngamme. Chiujiu kanui khai ni-e. Liangmai ringkhailo. Secretary, please. Thank you, thank you, thank you. Final match tadkiu mine, final match madai bamme, sisi tadkiu loi sai, medal ceremony chiujiu aliu lu kanam lane, chiujiu gasu mathiu nkhenjiu cheer up thiu khailo, kuru mai kuru khailo, haisi final, the second Liangmai Open Badminton Championship gu final haisi tuhoi tadkiu ra kam mine. Hello. Final first match, tingkha sai, under 19, pakum 19 nahaga kabammai, men's doubles final. Kochumdi and Siwang versus Mailiang and Chumdaibo. Haisi mathun sune. Players mai thiusaijiu, ri thiujiu, goal karang kara chiujiu sikhai-e. Okay, before we begin the final match, aga, puina, aliugu program hai pun kam mui di khe tu, chalad khat bamme. Haijeng gasu all the finalists mai hina se pamasuangga i tazan kingkhai sai wang khailo chiusi sikhai-e. Under 19 men's doubles final, Tauchumdi and Siwang, Mailiang and Machumdaibo. 40 plus veteran single final, MK Kasumbo and Taraibo. All the finalists, please stand. Men's single open final, Siwang and Khangkhang. All the finalists, please stand here. Yes. Men's double open final, Khangkhang William versus Suraibo and Widambo. Under 19 men's single final, Siwang and Lungmadao. Women's doubles open final, Lois and Christina versus Kungmi Nimai and Veronica. Haimai mathiu se, paijiu pasuangga chakhaira ne chiu sikhai. Come here. Sir, sir. Background se lam lu mama. Background se lam lu na. Ai, One, two, three. Okay, thank you. Chair pass. Bye, Mapi. Madi yadeba. Yade. Final match. First, conduct by umpire, Mister Ujinam. Line judge. Line judge, aliu players mai. Kenia ga, apa sa tok milo. Particular thiujiu, zan di bam lamine, finalist mai tu kang. Linesman haise tao milo tu si kai. Interest no, mai no. Final hang tang ma, final tu kandak karan. Next time. Final hang tang ma, final tu kandak karan ja. Birai da thang ja. Hara kawang nang e. Taseng na haige, yade. Right corner ga line judge khangkha wangtao khailo. All the finalists. Voluntarily, khangkhat. Hey, senior. Bye. Won by left, Mailiang and Singdao. Toss won by Mailiang, right toss, served by Paochunbi and Singdao. Love all, set. One love. Hello, tuhoi masen kiujiu kumbo category sai under 19, tingkum 17 hanglan bammai. Chiujiu doubles masen jiu bambo-e. Aliu namaidung haise, mathen ga tachun khaimai, maksai, chiujiu agu dedication bammai sai, agu future haise, katibo khatle, alingsu namaidung khang, aliugu future image se, alingsu mathiuna, wangga karu khaijiu, aliugu mathen ku haise wang enjoy thiujiu phuilo chiuse, mathen gu sikhaibo. Out. Check. Check, check. Turnover 10-5. Service continue, 11-5. Side over, 6-11. Side over, 12-6. Service continue, 13-6. Side over, 7-13. Service continue, 8-13. Service continue, 9-13. Service continue, 10-13. Under 19 doubles open haise lui dasai. Next match ga aliu women's doubles open final bamne. Service continue. Team 11-13. Play punia sai, Louis and Christina versus Kungni Niumai and Veronica. Side over, 14-11. Haikania haise mathen karaleng ready kam khaira leng chiuse sikhai. Service continue, 15-11. Service continue, 16-11. Awe, awe. Service continue, 17-11. Service continue, 18-11. Side over, 12-18. Service continue, 13-18. Side over, Number 19, 13. Service continue, 20, game point, 13. 21, 13. First set won by Paochundi and Siwang. Last ball. Play. One love. Two love. Three love. Four love. Five love. Six love. Side over. 1, 6. Side over. 7, 1. 8, 1. Side over. 2, 8. 9, 2. Side over. 3, 9. Side over. 10, 3. Stop. Side over. 4, 10. Side over. 11, 4. 12, 4. 13, 4. Side over. 5, 13. Side over. 14, 5. Side over. 6, 14. 7, 14. Set over 15, 7. 16, 7. 17, 7. 18, 7. 19, 7. Set over 8, 19. Set over 20, game point 8. Set over 9, 20. 10, 20. 21, 20. Men's under 19 men's double final won by Paochundi and Siwang. Program sai. Women's double second final. Louis and Krishna versus Kungi Nimai and Veronica. Umpire. Khangkam. Umpire, Khangkam. So another side, I used to be older, so what I like doing. Oi. 5-1. Haibo mathen wida sai, 40 plus veteran single final mathen sune. Mathen karabo sai, NK Kaisingbo versus Taraibo. 6-1. Start over 2-6. 3-6. Service change, 7-3. 8-3. 9-3. 10-3. Service change, 4-10. Side over 11-4, interval. Yo, yo, na. Yo, yo, yo. Si, si. 12-4. Service loss, 5-12. Side over 13-5. Service loss, 6-13. Continue point, 7-13. Left, left. Reserve, reserve, reserve. Reserve, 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 reserve. Refs call, reserve. 7. Left court. Left court. 7-13. 8-13. Side over 14-8. Wait. No, back home. 15-8. 16-8. Black, don't change your place. 9-16. Black, black, black. Service loss, 17-9. 89. 99. 20.9. 21-9. First set won by Kumni Newmai and Veronica. Players ready? Players ready? 4 love. 5 love. 6 love. 7 love. Nang chasi muta. Muta. 5-2. 10-2. Please cool down. Apuina kungni. 11-2. Apuina kungni. 12-2. Oho. 13-2. 13. First change, 14-3. Chenphanphu. Sir Captain. Sir Captain Phu. Sir Captain Phu. Oho. Sir Captain Phu. Sir Captain Phu. Oi. 16-3. Whoa. 17-3. 17-3. Away. First change, 4-17. Wah, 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 wah. 5-17. Service change, 18-5. Yes, yes, yes. 19-5. 20, match point 5. 21-5. Joro talia. Women's doubles open final match between Louise and Christina and Kungni Nimai and Veronica. Match won by Kungni and Veronica by points 21-9, 21-5. Next match, men's singles open final. Sewang versus Kangkam. Sewang versus Kangkam. Men's singles open final, next match. Wine glass na. Next match umpire le lang lang kaman tu last match tao lan ra pa ha ja. Pasu, ke ke tao, nai de tui khai ni tui ma mu. Okay. Sister Charne. Chumra. Charani. Charani. 40 plus. Pat makge mic. Nagu microphone se. Oh, pat me, pat me. Pat ma? Yo, yo. NK Kashunbo versus Karaibou. Karaibou win the toss and NK Kashunbo to serve. Level 3. Service 1, 0. Service continue, 2, 0. Out. Service in, 1, 2. Out. Service continue, 2, 2. Out. Service in, 3, 2. Right. Service continue. 4-2. Service change. 3-4. Out. Service continue. 4-4. Service change. 5-4. Right. 5-5. Right. Service continue. 6-5. Yes! Out. Service is 6-6. 6-6. 6-6. Sound lama. Right. 7-6. Hello, hello, hello. Speaking. Out. 7-7. Service continue. 8-7. Nearly. Service change, 8-8. Out. 9-8. 9-9. Service is 10-9. Aliugu Liangmai rongga senior player thiujiu kabam mai-e, Pastor Tarai. White T-shirt khaibo masi Pastor Tarai ye. 10-10. All the way from Delhi. Delhi gasu, haibo matheng hang khaijiu bambo. Badminton 11 palung khaijiu. 10. Interval. Sikumbo jiu matheng hang kami mai, wai 55, 45 plus. Hill District ga di participant thiujiu pamthenjiu bambo. Pagu opponent misai NK Kaisungbo. Chiujiu badminton gase active thiujiu. Service continue. 12-10. Nagaland State gu Badminton Association gu umpire thiujiu tuhoi kangamdi kamjiu bamme. Aliu chabonmai, namai, katingmai tu phuikhailo, aliu lungchina. 11-12. Service continue. 12-12. Service is 13-12. Right. Service continue. 14-12. Right. Service continue. 15, 12. Service continue, 16, 12. Nokno, nokno. Out. Service change, 13, 16. In. Service change, 17, 13. Service change, 14, 17. Out. Service continue, 15, 17. Service continue, 16, 17. Out. Service change, 18, 16. Service change, 17, 18. Out. Service continue, 18, 18. Service change, 19, 18. Service change, 19, 19. Out. Giving next point, 20, 19. 20, 20. 21, 20. Out. 22, 20. First set win by NK Kaisingbo. Interval. Tu iPhone ni ko. Second set. Winner start, level play. Right. Getting point, 1, love. Service is 1-1. Service is 2-1. Right. 2-2. Service. 3-2. Out. 3-3. Service is 4-3. Service is 4-4. Right. 5-4. Out. 6-4. Nice, nice. Shot, shot. Service is 5-6. Idu koru. In. 7-5. Bro. Nagi ampli tu. In. Bro, ne halo wa. 8-5. Nearly, nearly. Continue. 9-5. Service is 6-9. Nearly. Iru waru. Service continue. 7-9. Aha. 10-7. Out. Nice, nice. 11-7. Service ends 8-11. Service continue, 9-11. Service continue, 10-11. Service ends 12-10. Service continue. Oh, no, 11-12. Service continue, 12-12. Service continue, 13-12. Out. Service continue, 14-12. Service continue, 16-12. Sorry. Out. Service change, 13-15. Out. Service continue, 14-15. Service continue, 15-15. Service continue, 16-15. Service continue, 17-15. Service change, 16-17. Service continue, 17-17. Service change, 18-17. Service change, 18-18. Good point. 18-18. Check. Up. Service continue, 19-18. Service continue, game match point 20-18. 20-18. Short. Service change, 19-20. Out. 21-19. Deciding match. 22-20, 21-19. Exhibition match. Player. Deciding match. Point 11 na side. Okay. Deciding match. Level play. Getting point, 1 love. In. Service continue, 2 love. Service continue, 3 love. Out. Service change, 1 3. In. Service change, 4 1. Out. 5 1. Service change, 2 5. Service change, 6 2. Right. Service continue, 7 2. Service continue, 8 2. Service change, 3 8. Right. Service change, 9 3. Service change. 4-9. 10-4. Service change, 5-10. Service continue, 6-10. Out. 11-6. Side change. 11-6. 11-6. Out. Service continue. 12-6. Out. Service continue. 13-6. Out. Service change. 7-13. Out. Service change. 14-7. Out. Out. 15-7. 8-15. Right. 16-8. 17-8. Out. 18-8. Only 10 up. Service continue, 19-8. 9-19. Give a match point for Sir Taraibo, 20-9. All the best. Oh. 21-9. Game win by Taraibo. Next, next. Ujima. Okay. Limited to be da. Nang wang bira mo. Kam tuang ke. Edit thiu lan pi aniu. Thiu lu, thiu lu, thiu. Na karan thiu. Hai, suma ke. Camera se. Si, si, si. Light. San, san ra. Lighting se point har habi de. Light habi de. NIAMNING, Niamning. Nagu phone bam mahalo. Bamme. Phone. Oh, camera. Camera. Flash. Flash. Yeah, yeah. M1 hapiru ko ene. Mission tol de. Alai kalam focus. Sima, hao mi mo. Mo ba. Ai, sido photo. Keng niu lage, ya, ya, dress ja. Nang ne lu, dise taliu khang mai bo, nang ne practice kam khang mai ke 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 ni pai ta ni ja. Okay, okay. Ja. Come on. Wi de, sa, oja ta thainai di Makuilongdi Express sailam so. The second Liangmai Open Badminton Championship, men's singles open final to be played between Sawang and Thangkhang. Raibo introduce thiu khai khe lo. Toss won by Sawang, I hai Niamning mai, azan sera NK Taraibo. NK haise nking chamai chiubo leng-e. Chiu agi NK, NK chiu tadbo-e. Niamning mai-e chiudi Delhi ga lungbamme. Pahon kakeng Delhi lam lungkhang mine, nearly 30 years. Presently di Delhi ga lungbamme. Thank you de. Chiu thainai Lonyabo Liangmai Open Badminton Championship ga veteran gu thiujiu, oja niu thai mingga champion lulu-e. Ja nagu takum phuikhai. Chiubo tingga achun wi chang wi-e, nangniu haiga promote thiubo tingga, nangniu thai champion lu tingga, nang saotu credit pikhai nilo nachun kuibo. Maksai Liangmaidung Badminton Association tu nangniu kam maningbo kengkhai kenia tu tingkhai. Okay, i agu running age sera 51 bo-e, yo i agu fitness leng chiujiu mathenbo-e, chiujiu credit chiu sera nadaora katam tambo sports si kam bamliu-e, chiudi tingkhang miboga badminton di indoor game bijiu sasu makge chiujiu opt thiubo-e ja, badminton then hao bambo-e chiujiu LBA maidungdi, chiujiu LSA ga badminton promote thiukhai bamjiu thank you-e. Chiujiu LBA bam ma ganiu di iram then bam bijiu, LBA bam matingga idi achunwijiu participate thiukhaine ja, mathenbo ga bi tadi ndede iniu kangam gadi chiujiu jaokhaine chiubo-e. Siniu credit chiu sera mai hina tude, chiujiu Tingwang tu dide. Apum piwi khaibo chiu Tingwang niu-e ja. Mathen ngambo apum pitan khaibo chiu Tingwang niu-e, siniu credit chiu sera Tingwang di jao mibo de. Oja tu kaikhai maniu khailan ni nia. Nang nagu career, nang lungkhang tingga badminton ga, nang any field ga, oh, any state level maksai national level ga nang trophy maksai dekung lu khai kami bam ma? Aliu Liangmai gu thiujiu, Zeliangrong gu thiujiu, Delhi ga tournament bamsai, sira matheng khai. Chiu, sia di lukhai ye. Chiujiu, Delhi Capital Badminton Association chiujiu ja, DCBA chiujiu. Siga ra 45 plus, 50 plus ga di participate thiukhai ye. Wide, thank you de, Nkuinlong di express hai lamsu, natu thank you khaini nangniu, nama lungkhang lan rabo leng, example kadibo thiujiu, nangniu chiujiu tingmijiu bam tadi chiu promote thiukhaijiu, thank you e kachiubo haise oja tu, Nkuinlong di express gu team lamsu natu kanui khai ye, best of luck haise suan sai tade, jiu mathiutu chiu promote thiukhai bamlo chiu kanui khai ye. Thank you, thank you, thank you, thank you. Getting point, 7, 3. Sima. Hai panai zu lam san khai keng no. Over point, 4, 7. Thank you, aliu singna, manu Kaisungbo, thainai men Liangmai Open Badminton Championship lun yabo gu thiujiu thainai men nangniu runners up, veteran gu lu, lu badon jeng sinia, thank you e, jiu nangniu state katam lamsu, kadiu lamsu hawangjiu participate thiukhai ye. Jiu nangniu thainai lu kalu nachun, runners up lu kalu tingga nachun kuibo maksai nagu credit saotu pikhai kani bamlo. Okay. Dingmi kumjiu, the second Liangmai Badminton Championship ga. Chiujiu, takum nia thiujiu tabamme, siga si, atudi, match controller leng thiujiu invite thiukhai ye. Sirun makjiu. Namaidungtu kachu khaibo thiujiu inspire kam khailo chiujiu, aliudi mathen rang jao khai ye. Chiujiu, aliu nating, kum badminton mathen bam maniu-e. Chiu saisuijiu agu mathen ra wajiuga, professional type gara mathen bam makge. Chiudi, after leaving football, chiujiu sports khara mathen makdao lakge, agu apum exercise rali chiujiu badminton su silambo-e. Chiujiu thainai men participate thiukhai kha, veteran category ga chiu, runners up dao-e. Chiujiu achun kuibo haisira. Yo, kadihpiri gu lungchun gara achun wi-e chiudi. Maning khaisai, apum wi khaijiu, akumbo mathen ga jao khailujiu, runners up dao chiubose, Tingwang gu blessing maksai pagu wibo chiubose akhuga pikhai peng gasu kumbo se jungao si jao, ngao tao wangbo-e chiubose. Chiusai, nangniu thainai veteran gu class kajao mine ja, chiudi lungkhang lanra chabon maidungtu nang delad kanui khai milo, Liangmai badminton mathen ke maidungtu nagu advice pikhai kani de bamlo. It's a big, huge question. Kawibo, kadibo maksai, mathiuniu ramgun bambo question kadi khat haise. I haise Nagaland ga at present, police department ga bamme. Nkiujiu kabambo bamsai Dimapur, Chümoukedima training school ga i instructor thiu kam bamme. Chiujiu badminton gu field ga iniudi, present Nagaland State Umpire 2018 ga atudi, confirm thiukhaijiu. Chiujiu tuhoi katang, State Umpire Nagaland ga thiujiu thiu tournament hinaga tadjiu bamme. Chiujiu iniu namaidungtu inspire thiujiu chalad keng kawibo dinkhai kaniu sai, agu sports career hai hinase aju kadibo maksai wa kawibo kamlo chiubose, badminton gu career di kadibo khatle. Income maksai agu professional, agu career taliu rabose, kadibo npui khatle chiuse i dinne. Delosai, tuhoi India ga Sindhu paliu khangmai, maksai Srikanth paliu khangmai, maksai tamtambo Sen paliu khangmai haise mathenjiu kabambo international level tadlujiu paliu gu earning haise in terms of lakh, crore, billion chiujiu daojiu kabambo career khatle. Chiusai sijiu aliu Liangmai nahdung mathiu namaidungtu i inspire thiu kanibo chalad keng khaini sai, nang sportsmanship thiune chiusai, nagu character haise raithubo wira-e. Sibo sai, agu tiutek, agu fooding system haise di kachababo tate, maksai mainiu maringbo tate haise, ai masen mi makra-e. Sigasu, nangniu choose thiukhai kamibo nagu badminton career haise, pijiu tathui khaine chiusai, nalungchun ga, nagu determination haise wibo bamniu ra di-e. Chiujiu, nagu hope haise, nakhai ma nakhaira, success thiujiu harvest ne chiubose, agu champao-e, chiujiu sportsmanship khat gu ability maksai secrecy khat obtain thiurabo sai, mainiu ngaojiu kabambo situ copy thiu midulo chiudi, mainiu ngao tang makbo invisible skills, technique haise obtain thiulujiu kadihpiri maidungtu idi kamne chiujiu state level, national level khatdi international level ga mengjiu Liangmai di jaotang rabo-e chiubose aliu gu hobby. Sisai Timukuilong di Express team lamsu aliu singna oja Kaisungtu adao kalubo, thun kakiubo maksai nangniu wanglujiu participate thiukhaibo thun kiu-e. Pasai di nagu kinungkhun khatdi nanao nanahmai nagu kinungkhun ga, agi-manaijiu wibo Liangmai leng lungkhaibo thiukhailo kachiubo haise best of luck haise, natu pikhai-e. Chiujiu nangniudi Liangmai leng thiujiu nalung thiujiu khikhaijiu bam kum pasai di chiu khi taliu khailo kachiubo haise, ese, Makuilongdi Express team lamsu natu kanui khai-e. Best of luck, thank you de. Okay, thank you so much. 20 set point. Chala pai di kebin hai. Kena khum de jira. Game point 21-11. First set won by Tawang. Game won la khalle mi fi de hora. Second set, winner to start, love all, play. Over point, Hangkhang 1, Sewang love. Getting point, 2, love. Getting point, 3, love. Getting point, 4, love. Over point, 1, 4. Getting point, 2, 4. All eight. 75. Over point, 5, 2. Over point, 3, 5. Over point, 6, 3. 13.73. Getting point 83. Getting point 93. Getting point 103. 103. Over point 410. Getting point 510. Getting point 610. Over point 116 interval. Getting point 126. Over point 712. Getting point 812. Over point 138. Getting point 14, sorry, getting point 913. Over point 149. Getting point 159. Getting point 169. Over point 1016. Over point 1710. Getting point 1810. Getting point 1910. Getting point 20 set point 10. Over point 1120. Out tare. Getting point 12-20. Over point 21-12. Second set won by Khangkhang. Third set, winner to start, love ball, play. Khangkhang 1, Sewang love. Over point 1-0. Over point 2-1. Over point 2-0. Getting point 3-2. Over point 3-0. Open single. I am sorry. 4-3. Getting point 5-3. Getting point 6-3. Getting point 7-3. Getting point 8-3. Getting point 9-3. Good shot. Getting point 10-3. Getting point 11-3. Side change. Unforced error keng-e. 11-3. Over point 4-11. Over point, 12-4. Getting point, 13-4. Haibo match loisai men's doubles open final. Hainiu kanambo match sune, Khangkhang and William versus Saraibo Luidambo. Please get ready. Getting point, 15-4. Over point, 5-15. Getting point, 6-15. Getting point, 6-15. Getting point, 8-15. Nice, nice. 8-15. 8-15. Getting point, 9-15. Last match, final. Over point, 16-9. Getting point, 17-9. Getting point, 18-9. Getting point, 19-9. Over point, 10-19. Over point, 20, match point, 10. Getting point, 21-10. Hala khanglu chiulu hina tu. Chua. Pakhai ga kachi hai si ma le je, atu nge nge ma chiuba chiuba. Followers, please report to the court. Men's doubles final. Men's doubles final players, please report to the court. Kimwan, ini jahara, hai keno. Sisira tuhoi, brother, wakha under 19 gu play last na se under 19 final kam kha chuma. Ya. Final ma hal ma. Last final. Loire. Last match, last. Open gu under 19 gu kam kha chuma. Under 19 gu singles final. Singles kha chu-e. Lianga. Still two more matches. Men's under doubles. 19 men's singles. Men's single final kam kha chua. Chalo, chalo. Si, si, kam mao lu. Ra, ra. Under 19 doubles se. After the women. Go, go. First place, first place double na. Interview lu tum le. Follow, follow. Ali. Bro. This is part of the court. Match horan hai to. As, ai charing tatre. Ai charing chamtre. Ido, ido. Ido, ido. Ido, ido. Hoise. William, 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 William. Last man. Nang chen kani kang lo. The second Liangmai Open Badminton Championship Men's Doubles Open Final to be played between Khangkhang and William versus Suraibo and Widambo. Toss was won by Widambo and Suraibo and they opted for the side. Service to start by Khangkhang and William. Love all, play. Khangkhang and William 1, Suraibo and Widam love. Hello. Yes. The second Liangmai Open Badminton Championship. 2 love. For the last final match, after this match, we will play again. Siwang versus Lungmadao. Over point, 1. Under 19 men's single final. Tingkum 19 hanggu men's single final haise kanam thubo final sijiu. Chiu sune, ningsu mathiu chariu tadi. Aliu. Getting point, 2, trophy, khatdi certificate, khatdi cash prize haise distribute ka kam tingse mathiu, Getting point, 3, 2. Getting point 6-4. Over point 5-6. Getting point 6-all. Over point 7-6. Over point 7-all. Over point 8-7. Over point 8-all. 9-10. Sorry, 9-8. Getting point 10-8. Over point 9-10. Over point 11-9, interval. Getting point 12-9. Getting point 13-9. Over point 10-13. 10-13. Getting point 11-13. Getting point 12-13. Getting point 13-all. Getting point 14-13. Getting point 15-13. Over point 14-15. Over point 16-14. Over point 15-16. Over point 17-15. Getting point 18-15. Getting point 19-15. Getting point 20, set point 15. Getting point 21 15. First set won by Khang Khang and William. Second set winner to start, love all, play. Over point, Surai and Muidambo 1, Khang Khang and William love. Over point, Khang Khang and William 1, Surai and Muidam 1. Getting point 2 1. Over point 2 all. Over point 3 2. Getting point 4 2. Check, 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 check. 4 2. Getting point 5 2. Getting point 6 2. Getting point 7 2. Over point 3 7. Getting point 4 7. Over point 8 4. Over point 5 8. Over point 9 5. Over point 6 9. Over point 10 6. Over point 7 10. Over point 11 7. Getting point 12 7. Over point, 8-12. Yeah! Getting point, 9-12. Over point, 13-9. Over point, 10-13. Sui, sui, sui. Getting over point, 14-10. Getting point, 15-10. Getting point, 16-10. Yes. Check, check, check. Yes, yes. Getting point, 17-10. Getting point, 18-10. Getting point, 19-10. Yes. Getting point, 20 set point, 10. Yes. Getting point, 21-10. Match won by Khangkhang and William. For the last match, under 19 men's single final, Siwang versus Nung Madao. Yes. Umpire niu sai, aniu singnapui Veronica niu kamkhai sune. Chiujiu players mai, both side the corner, linesman, line judge kamkhai raleng. Thikhai. Linesman, William, I am Khangkhang. The champion will be the linesman. Haisiniu kanam thubo, the second Liangmai Badminton Championship haise lokhai mira-e. Haijeng gasu mathiu chari bamdadi aliu khat thiujiu kanam katang aliu trophy gu Under 19 men's single final between Siwang and versus Lungmen. Siwang won the toss and choose side. All the best. Hello, all the best. Siwang. Players. Lungmen to serve. Level, play. Yes. Service over. 1, love. Chalo, chalo. Service over. 1, all. Over, 2, 1. 3, 1. 0 hai, 0 hai. 4, 1. Yes. 5, 1. 6, 1. Suye, suye, sida wang makge. 7, Nice, nice. Yes. 8, 1. Service over, 2, 8. Service over, 9, 2. 9, 2. Service over, 3, 9. Service over, 10, 3. Chalo, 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 check, check. Shu, shu. Always check, bro. Yes! 11, 4. Interval. Yes! Slow! 12, 3. 7, 4. Yes! 13, 3. Service over, 4, 13. Service over, 14, 4. Slow, slow. 15, 4. Fence lo, tula fence lo, kungkung kan na sade. Good. Good. Wow. Good. Wow. 16, 4. Service over, 5, 16. Check, check. Service over, 17, 5. 17, 5. 18, 5. Service over, 6, 18. Nearly. Service over, 19, 6. Service over, 7, 19. 7, 19. Hey, check, check, Sumo. Whoa, Service over, 20, match point, 7. 20, 7. 21-7, first match won by Siwang. Siwang from Dimapur won the first set. Second match, level play. Second match, 1 love. 2 love. Service over. 1-2. 2 all. Nia, nia. Service over. 3-2. Sum, nia. 4-2. Madai, nia. Niu. 5-2. Nia. 6-2. Stroke, nia. 7-2. Nia, nia. 8-2. Tachat, nia. 9-2. Nia. 10-2. Kariu, nia. 11-2. Kariu khat, nia. Interval. Kariu nia, nia. 13-2. Kariu sum, nia. 14-2. Kariu madai kiu, nia. Kariu mangiu, nia. Kariu jiu mangiu kiu, nia. Sum. 16-2. Kariu charuk, nia. 17-2. Kariu chania, nia. Service over. 3-17. Sum, kariu sum, chania. Service over. 18-3. Kariu chat sum. Service over. 4-18. Madai. Chat kiu. Mangiu. 5-18. Service over. 9-5. 19-5, sorry. 20 last warning. 20 match point, 5. Service over. 6-20. Kurok, 3 ungkai. Sinia, kai. 7-20. Sinia, kai. Match won by Siwang. Siwang ni ngam ni. Liu, kale do. Siwang. Bravo. Kuno, kuno. Hei, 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 ceremony khailo. Khaini, kalam mo dola man mo. Kuno. Hello, emergency ma. Khat, ui, jokyo ra le. Hala, hala, kyo. Hala, kyo ra le, switch kam ra le. Masuilo. La, la, la. Switch kam ra le. La, la, la. Stand, stand, stand. Loi ma? Match loi mo? Stada, stada. Aliu, you are a. Mono wi ma? Aliu, table ra. Mo aliu table ra. Patam lo. Ha? Patam lo, ui, patam lo. Wo makge. Ui, patam lo, pasui-e. Chariang din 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 sta. Hello. Aliu pawan kahabo jeng gasu pawan kamshat mak raleng. Mathiu kingkhailo, pawan kamshat mak raleng, hailam si champion. Champion every category agu right side chamkhailo, runners up alam charu side chamkhailo, chiusai aliu prize din san trusun trusun wang mine. Pawan kamshat mak khai cha. So, all the champion on my right and on my left, runners up. Nang camera chumro. Ai, record to he. Record phone ta lo. So, tangkhai, tangkhai, tao se. Al tangkhai ma tao. Tilo. Moi te kuro su. Na dikhio. Champion khan. Champions khan. Champions. Na dikhio. Oh, ngao mai. Champion lam pa. Chara. Champions. Tatak bungsi, bungsi na, na dikhe to. Nai, nai, itu like to na dikhe kwa. Oh. Oh. Ma, haise runners up champion na piu se point ha. Champion gu piu nai se. Cho, nang kang haibe. Chiu si champion than lo. Oh. Wi, khat siniu wi lam focus use lo. Wi lam thiu de. So khat siniu wi lam focus use lo, so tu siniu. Zura hai nu ha ma. Acha. Thik ase. Che na wi thinsu. Na thinsu. Wijimang, please. Wang mak kida. Hai itu wang lubi ni. Khat ta, kem wang khat ta. Ni, hai tari itu wang lubi jiba. Light ta ma. Light ta ba ma. Ta ba kha ta yang. Only seven viewers now. Hai video sama save kan. Nagu se. Okay. Aliu gu medal ceremony haosiak makhaga i clarification hamthiu tu pikhaine. Cha, aliu gu circular gara hai naliu gu registration khatdi prize money haise aliu khai mase siak khai bambo-e. Niu mathiudi ngao wang ta lakge cha. Chiudadi aliu khuga wangtang kalabo si problem haise kadibo bam mibo-e. Haibo gu prize haise 1,28,000 gu budget haise aliu dekamjiu khailo chiusai aliu kahao gasu donors haise confirm mine, 70,000 haise aliu donors confirm mine chiu gasu aliu prize di ju khangbo-e. Pabam tam lamsu wang saisuijiu aliu prize di pon attraction pikhe chiujiu aliu prize wi khai khang mibo-e. Chiujiu pao wangde aliu gu donors 70,000 confirm haise zero ta mine. Zero taboga si aliu gu president haise pangam niu daola mijiu, haibo ngam haise saodia lujiu, iniu aliu executive hangkhat hangnia jaolujiu, changam haise kamhao lan singbo-e. Just before the tournament. Chiusai suijiu aliu khu wangtang kalabo haise aliu committee sai lamsu raijiu clarification haise pikhaibo-e. Chiujiu thainai pikhaibo amount haise naliu kemkhai makjanlo, complain kakhai makjanlo, pikhaibo si wide. Cha, pikhaibo si wide, thank you de, chiujiu aliutu chalungsajiu, aliu organize kam bammai hai thaimen niu chariu thu-e, Rianglong gara chariu mai ga aliu khatde, chiudi thaimen aliu committee mai organize thiu bammai si niudi, aliu gu chariu sikhai, khatdi tingkai tingdu, problems wajiu ga bam tadi, naliu nkheng khaijiu wang participate thiukhaibo jeng gasu naliu mathiutu thank you-e chiu raijiu paopad khaibo-e. And my brothers from Nagaland, I really, really appreciate. Iniutu Manipur lamsu Nagaland mai kawang maitu i appreciate thiu diangbo-e. Naliu raga wangkhaijiu, dinsai Nagaland lamra indoor stadium wajiu bambo niura, indoor stadium kamthe maibo niura, open kamthe maibo. Aliu Manipur lam kabam stadium habo open kamthe maibo. Manipur lam kabam maniu open ga mathen ne chiu complain kam diangga, Nagaland mai indoor stadium kamthe wangjiu complain kam makga, ngamdi ngamme maira. Si aliu Manipur mai sira sara complain haisiniu aliutu ngamrabo gu makge. Cha, kamkhai kabam si appreciate thiu ga. We have to give our best chiubo gu mentality haisi thainai aliu Nagaland mai khusu aliu katilu-e chiubo si number one i dinkhai nibo. And I want to thank you from my bottom of my heart. I really appreciate. Haikum ngam haise aliu kamsan kamsanjiu khat khattu cooperation pijiu kamwi kamwam khe chiubo i niutu raijiu sikhaibo no. Yes. Okay, chiusai tuhoira aliu chiujiu ceremony si tadkiu mane. Sir, chiu please chapkhailo. Cha. Chiusai aliu tuhoi Wijimang. Wijimang. Yes. Naliuleng aliu kadinkhaibo masi trophy plus medal plus certificate plus cash. Cha, just before the tournament haise naliuleng aliu madan si kadinkhaibo mino. Too much, bro. So please do not mind with whatever the amount is given to you, okay? Okay, bro. Aliu leng kamkhaibo doi. Chiusai, chiusai. Mathiu khulam sa, okay. Cha. Women's doubles ga aliu gu champion ni sai. Certificate ra ma. Bam cha. CCTV. Hai trophy tu moi tu, certificate tu tu cha. Ing he, bro. Miss Kungni and Veronica. Hui, hui, hui. Sorry. Wila khanglo. Alam khang di sui. Khang ma di sui. Pawan ngodi aliu hai theng theng kheng ngam si thaira champion ma chu hung di de. Runners up, Christina Abonmai, Lois Abonmai, please get ready. Come. Runners up. Certificate, yes. Christina Abonmai and Lois Abonmai. Khang khailo. Hai kanani runners up. Yes. Pacharibo ga sai, women's singles. Champion goes to Miss, oh, sorry. Mistress Kumni. Yes! What? Again time. No, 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 no. Duita gold medal. Double medal, double certificate. And second goes to Miss Veronica. Oh. Next ga sai men's double. Silver ni henna. Very good. Men's double champion is I, Khang Khang Zeliang and Mister William. Wow! Open doubles champion. And runners up, please get ready. Haila wamna khaimlo, wamna khaimlo. Niu ku khap chu chakhang ap chakhang rale. Runners up champion si bam maniu di sa. And the runners-up goes to Mr. Widambo and Suraibo. Right, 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 right. Men's Singles Open, the champion goes to the one and only Mr. Suang Nima. Thainai gu tournament ga hana gu performance niu kasang-e, mailung pene. We wish you the best, the best. Iru kwaru. Iru kwaru. And runners-up goes to Mr. Kangkang Jeliang. A very enthusiastic badminton player. Thank you so much. Next, under 19. Next, we have under 19 men's doubles. And the champion of the second Liangmai Open Badminton Championship under 19 men's doubles goes to Mr. Pachundibo Newmai and Mr. Sewang Newmai. Pike do. Yu phi ma na, phi bam de. And runners-up goes to Mr. Muchundaobo Malangmai and Mailiang Marenmai. Muchundao Marenmai and Marilyn. Comfort, comfort. Yes. Aliu under 19 si khai, aliu gu executive meeting ga under 19 si khai lakge, khai lakge chiubo. Chiudi iniu hungbo tanjiu under 19 khai rabo. Haise namai tu nsonai paliu gu future paliu rasuna aliu kating maira kamam di wa sunlane siniu namai tu khai sangjing rabo chiujiu iniu hungbo tan khangjiu khangbo. Tournament gu under 19 gu men's singles open champion sai Mr. Sewang Newmai. Messi! Yeah. Su! And runners-up goes to Mr. Lungmadao. Iru kwaru! Thainai men. Aliu katingmai hasai aliu gu badminton gu tournament haise, pachoi haise ngao padlabo-e. Katingmai tu ngaokhaijiu, namai paliu lungdijiu, paliu thiuwijiu, aliu lungdijiu, aliu di mathen bambo-e chiubo haise, paliu lenkhaijiu. Paliu gu cash prize haidi paliu gu khulakge, namai leng piulo chiujiu paliu lungdijiu kumchun declare thiuna chamjiu. Thaohaira aliu gu veteran category ga Men's singles 40 plus veteran category gu champion niu sai, the one and only Achi NK Tarai, all the way from Delhi. Again time. And runners up goes to Mr. NK Kaisungbo. Thank you. Thank you so much. You're welcome, bro. Chiusai aliugu medal ceremony ra haiga chaloi khai mide. The second Liangmai Open Badminton Championship haise haigasu loi khai mide. Mathiutu thonne. Photo session haise lubi lukhai. Hai court lamsu photo session haise mathiu champion tu aliu executive mai jao lubi lukhaine. Naliu champion mai lurai sulo. All the medalists, please. Naliu group photo khat khat aliu lu macham khai. Naliu medalist mai lurailo. Chiulujiu aliu executive mai khatdi aliugu chief guest jaojiu photo khat.